Selamat pagi teman-teman. Sekarang jam 07.34. Saatnya saya harus beraktivitas ke kantor. Cuman karena lagi diserang flu dan batuk kering terutama, hari ini saya kurang gairah, kurang cerah. Sudah 3 hari ini saya diserang batuk, tapi dalam 24 jam terakhir batuk saya berkurang berkat ini. Peos mouth spray. Caranya dengan meminum 5 semprotan ke dalam mulut saya rutin setiap pagi, siang, dan malam. Cuma saya lakukan setiap 2 jam sekali. Lalu minumnya saya ini dengan GT saya kumur-kumur baru 1 telan. Itu akan melarutkan kandungan herbal yang di dalamnya itu untuk menyatu ke dalam tubuh kita. Insya Allah 5 menit bisa terlihat hasilnya. Demikian kesaksian Garuda Peos Mouth Spray. Terima kasih.